Sam number 37. Sam number 37, chang 7. Ti mei ti. Pathien thu inlar tak el Sam number 37 chang 7-a. Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh. A lampuia vangneina dawngtu lei chun insuklungngai nuom naw rawh. Ngaituo suolhai puitlingtu lei chun. Lalpan a thu a thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina tawi ti ni nawk ei tih. Lalpa mi hmangaitu, a hun bi ang peiin nang hi i chang suol ngai naw a. Keini hi chu inlusuk hun kan nei a, nangin i mi inlusuksan ve ngai naw a. Lalpa, keini chu pei naw hun kan nei a, nang ruok chun pei naw i nei ve naw a. Keini chun Lalpa mi tam kan hur a, nang ruok chun i hminga pahni pathum um khawm i umpui hlak a. Leiin chun vawizan chen hin i mi thlathlam ngai naw leiin lawmthu kan hril che a nih. Kan mamaw hretu tak chu nang i ni a. Keini chun i thu kan tiem a, kan ṭawngṭai a. Nangma mi pek ni awm anga kan hriethai hi kan hril a. Lalpa, malsawm theitu khawm nang i nih, a thar takin, i thu takin, mi a them pha chun, mi lien mi lal an um ngai naw a. Lekha thiem, ieng anga lekha thiem Paula hai rawi khawm ni hai sien la. An thiem varnahai popo an deng thlak vawnga i cross chau an suong a nih. Belsazar ieng anga mi ropui khawm ni sien la, banga kut ziek a hmu chun, a ruh inchuktuonahai popo an sawi danglam vawng a nih. Lalpa mi hmangaitu, i thuin mi sukdanglam dingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga mi ṭhangpui dingin, induhthaw lut leia i thu indik lo hril lo dinga mi ṭhangpui dingin ka ngen bawk che. Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le pastor haiin camp kan nei pha pha le, a pastor hai khawm chu camp inlan rawt nawk pei a, ti um pei a. Ana chu Bible tieng ei lut chun chu chu a Isu meu khawma ieng dinga ṭha in mi ti a ti ni chun eini rawi lem chu chu tawm a tel a, camp lut, camp lut el ding awm ei ni reng a na. Hi, kohran khawm ni sien la, mimal khawm ni sien la, ringtu chu mimal khawm kha kohran ei ni la. Ei hrat naw zie ei inhriet ta hin chu changkang tak ei ni ta a. Camp le crusade dam rawtna chang ei hriet ta hin chu chu khi va um ei ni ta a. Chun headquarter tak crusade nghawk loa a sawng a sawnga inrawt el hi chu chu in record a ṭha khawp el, in hang hmang el ka tih. Dik chie chun tulai ei ram kohran hi crusade ieng iemani hi a rawt ei taima a chu, midang lutna dinga rawt taima ei um a. Mani lutna ding chun pei chie lo. Local committee khawm hi mani ṭhang vena dinga camp le crusade rawt pei lo, ṭhalaihai tia department invoi viu ei um hlak a. Eini chu headquarter takin a tu khawm hmai um der loa ṭhang theina dingin moderator khawm ni sien, executive secretary khawm ni sien la, Bible commentary siemtuhai khawm ni sien la, Isu ti lo po chu crusade-a participant-in ei hang ṭhang vawng ringawt khawm hi malsawmna ropui tak chu a nih. Lal David a ropuina san tak chu Pathien bawm lak a rawt khan in ti hi hmang naw reng reng a. Ei Pathien bawm kha ei kuoma hang la nawk tang ei tiu a ti a nih. Midang ta dinga thil ṭha rawt, midang siem thar nuom hi ei tam a chu, mani in-revive tak hi chu a nuom ei tam chie naw, ei insie ṭhak tlat hlak a nih. Lal David ruok chun Pathien bawm kha United Kingdom, lalram pumpuia lal tak ni sien la khawm, a nuom chun khawnbawlhai le thiempuhai rawi khawm a tir thei a nih. Pathien bawm kha hang la nawk ta ro a ti thei a nih. Ana chu hang la nawk ta ro a ti nawh, hang la nawk tang ei tiu, ei kuoma. Kha kha tak kha Bible thiem sui chiengtuhai lem chun inclusive expression a hmang a, Lal David a ropuina a nih an ti. Ei hang ti tak kha. Siem tharna hi ei nuom tak tak am, tu ham ei inkawktir a? Crusade hin tu am ei focus tak a, ei a ni am? Ana hman, nakie khan in ti ka hung hmang el kha, ka ti kha. Thuhriltuhai khawm ei fimkhurna ding chu, in ti ei hmang, ei hmang ta a, ka ti ei hmang, ei hmang ta chun, ring nekin na ta awl el. Ei ti hi exclusive, inclusive a ni ding a nih. Hi hi Lal David a ropuina a na, midang ṭhang ve khawm an chak. Sielmat General Headquarter takin crusade ei renga ei ṭhang theina dinga ei rawt el hi a ropui ka ti khawp el. Hi hin a dang dang khawm ka khawk sien nuom a um em em a nih. Hi a dawt tatin ṭhalai ei thaw ta, telpui ei thaw, tuta ṭum hin. Amiruokchu Pathien thu chu a hmutu tuhai an dang a char pei el a ni si a. Chuong ang ei um laiin ei Pathien thu tiem le ei ngaithlakhai hi ei tuong zawng chu ni ka ring naw khawp el a. Amiruokchu ka lungrila inlang tlat chu mipui 5000 vai lai kha thlalera an um a. Mipui an phing a ṭam hin inchuktirhai khawmin kawl an nei bik tak tak ngai nawh. Chuong ang bawkin Kanan, Aigupta rama ṭam a tlakin Kanan ram khawm a tawk sa hlak. Kohran mipui an phing a ṭam chun pastorhai khawmin kan kawl rawn hle naw tina ni tho a nih. Chuong ang bawkin kohran mipui an dang a char ta chun upahai khawmin kawl bek bek ei lo nei hle naw tina ni tlak hlak. Insie ṭha bik ding ei um nawh. Kohran a buoiin ṭhuoitu kohran hotuhai i tirin ka um zie. Buoina chingfel dinga ka fe hin inthiem nawna lien tak ka nei hlak ieng lei. Pathien thu takin kohran hi chawm zo inla chu nur naw ni hai ti hi. Thuhriltuhaiin kan mawphurna kan tlak naw leia kohran nur an ni ti hi a mi them zie hlak lei a nih. Mauchara Mizorama kan um lai khan kan tuola hin saichal an hung ṭhuoi a, thing la dingin theihai kunga chenin an thlung a. An en nuom khawp el a, saichang le tuilien hi hmu nuom um a nih an ti hlak a. An en naupang ni sien puitling, hieng hin Lamko tlanga an um en, hmawlte ngawn len deu si khan hmawlte chi te rek rek a ru ta, a na kawr a khel, a pangan hut vel khang ruok khawm khan hmu nuom em em, buffalo-a en pawl khawm an um a nih. Ana chu sai hin mi an nghawk put hlak an inti a. A nghawk put ning a ta zuk baw el a. Ana chu a ke kha hling chenin an lo thlung lei khan a ban phak naw char a na. Chu chu saichal hel chu. Iengtin am ei thaw ta ding a nih. Naupang hel ni lo saichal hel hang thlem dei dan ding chu a harsa khawp el a. Iengtin am ei thaw ding ta a pu kha, khawlai leng an hang zawng a. Hung a, chi te rek el vai, a bawka hin, gamsa khit ta ta. Slipper hrui dul dak el ngalin ren ralin a hung zat zat a. Iengtin am hung thaw ding kan ti chu. Kuva neiin um, a hung ti a. Kan sangnun kuva zawr lai tak khan a. Kuva fak khat chau te kha, panhna, kut phek ruol vel chau le chinai an nala ei fak ang tawk te hin an va pek an le, a lung a awi ngawi. Ka mak kha ka ti khawp el a. Kha kuva kha mai pum ruol el awl chu ni sien la chu chu awm khawm ka ti a. A ha kara hang tia an thep ral ding le a hnuk sensitive khawm a tawk danglam ding a nih. Kutpui ruol chau, kuva her khat, panhna kut phek ruol chau. Hnachang hna ruol pep pawp kha chu panhna ni sien la. Sunu khawm kha sipai no tung lien sip ṭen ṭawn. A kuva khawm kha mai bal pum ruol el awl chu ni sien la chu a zuk fak khan a lung a awi khawmin awm ka ti a. Kutpui ruol chau, sunu nal pher chau, panhna kut phek ruol chau fak a lung awi ngawi ngawi. Ieng lei ka ti le, a du em a nih, sain kuva an du a nih. Chutaka inthoka ka lungril chu a reng ngai naw reng reng. Mi'n a du taka fak a chun a nur ngai naw. A lung a awi ngawi ngawi hlak. Kohran ei nur, ei nur a ni chun ei du tak ei fak fuk naw ning a tih. Pathien thu hi inhnik takin i fak fuk naw ning a tih. Chu chu ding a ni chun, kohranhai an nur hin tirko lienhai kan him ngai naw. Ieng lei Pathien thuin kan chawm zo naw tina naw. Pastor kan him naw a, upa khawm ei him bik naw. Tu el khawm. Chuleiin chun siemtharna hi ei rengin ei ngai vawng. A chung ei ngai tak ti leia headquarter-a hin hril tak ang khan, zani khan i ngaituona sukdik rawh ei ti a. Mihriem hi ei sinthawin a mi suksawl naw a. Ei pasietnain a mi sukchau naw a. Iengkhawmin a mi sukchau naw, ei ngaituona hi mi suksetu a nih. Inngaisiet a um a, ngaituona indik lo a um a. Pathien thuin in hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak el tuolmuol suotu ngei chu ngaituo ro, a ti a. Kohranhai hi thaw vieu si, chau ang deu hleka ei um el hi iem ning a ta ei ti chun, ei thaw rawna chu ei ngaituo tak ruok hi chun dik naw deu am a nih. Isu ei zui a chu a Isu nekin a mo thum tieng hi ei uksak lem el am an ta ti tieng pang kha. Mi ieng ang khawmin chau sien la, ieng angin depression-in um sien la khawm, Isu, i thu ka ngaituoin ka lungril a lawm hlak. Revival hi a hnai a, hnai el a nih. A harsa naw, Pathienin thaw dinga mi ti reng reng a harsa um ṭhak naw. Thil dang i ngaituo a, i insung i ngaituo a, ei insung, ei khawsakna, ei hriselna, ei vangduoina ei ngaituo, ei sawl hlawp hlawp an le, Isu thu ei zuk ngaituo, ei har kawk el a. Chu chu ding chun i ngaituo hi sukdik rawh, tiin zani khan Pathien thu ei hril a. Vawizan hin Lalpa chu nghak fan fan rawh. Ama chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh, ti hi headquarter-a crusade ei nei leia sandamna thu amanih, ieng amanih ti zawnga a emotional zawng le a phurum zawng kher kher kha amanih ngaituona tulai revival ei thaw a, lam dup dup ei ta, mitthli le sur zak el ei ti ti tieng pang amanih ngaituona khawm chu ka lungrila um nawh. Amiruokchu ei ram kohran hi ei thlir a, ei thaw rawn ang reng bawk si, ei hlim ngun ang reng bawk si, amiruokchu ei tlo naw tlat. Ei taima ang reng si, amiruokchu stamina ei nei naw tlat. Ei zawi tlat. Tulai chu a ieng am ka ni khawm kan hriet naw, ka zawi riu a nih ta. Iem, i zawi riu chu ka hriet. A umzie khawm ka hriet naw, ka zawi riu a nih. Buoi fak naw maw, fa e. I mun hnik naw maw, inhnik e na chu ka zawi riu a nih. Thaw ang reng si zawi riu. Inkhawm fe si harvang ta lo. Thaw pei naw nei mang lo, amiruokchu hratna nei ta lo, chau awl si, program hau bawk tlo bawk lo. Ieng am ning a ti aw ti ei hang ngaituo hin. Annaw Lalpa nghak peina hi ei tlasam am a ni aw. A san chu Lalpa nghaktuhai an sawl ngai nawh. Isai zieka chun, tleirawlhai meu khawm chu chau an ta, tlangvalhai khawm sawlin tlu der an tih. Ṭha hi ka va ti de aw a. Chu chu tleirawlhai khawm chau thei, tlangvalhai khawm tlu der thei ti lai tak chu. Mihriem hin chau thei lova ei ngai pha pha chun chu chu a chau ti ngei ni ta hlak a nih. Pathien ei mamaw ta nawh. Tlu thei lova ei ngai pha pha le theory indik lo a nih. I chau thei a, i tlu ve thei. Inlusukhai khawm khu hi dem ding a ni nawh. A lawm pawl um ei ti kha khan chu har hawk a lei ti. Ei inlusu hi a awm, inchuktirhai meu khawm, Peterhai rawi khawm. A vel a velin an meng thei naw ni kha te. Paula thuhril lai ngei khawm tlangval pakhat a tla tawp el a ni kha inlusu. Eini rawi chu a tla em ei la um le. Kan khawhlui Mauchar khan chu kohran upa tlu tawp ta. Tlu. A hma tieng hi bawk tlu tawp. An le a mangin lam khuong a lo lo a. A kakpui an thawkin a lo tla thla lo ni. A tlu em ei la um nawh. Paula thuhril lai chu tlangval pakhat a tla tawp el a nih. Insawnga inthawkin. Chuong ang em chu ei la um le, mei la hrat ta lo naw. Inlusukhai khawm. Paulahai rawi khawm a ni nawh. Isu ngei khawm lawnga a in thei a nih. Amiruokchu ṭhanghar hun hriet a poimaw. Nuoma a kum tlawna inlusuk el khawm chu. Inlusuk hi ei Lalpa Isu ngei khawm a inlusu thei, a in thei, a sawl ve thei, a chau ve thei, amiruokchu ṭhanghar hun hriet a ṭul. Tulai ei ram ngirhmun chu chu thil buoithlak tak, zal hun hre lo, ṭhanghar hun hre bawk lo. A zal hun ei hriet naw hin chu chu a ṭhanghar tieng bek hin hre inla ni ding a na. Kan laibung pa lungawi hi fena neia in hnu deuin vai rekin dar 12 tlanga lo a fe a. Sin khawm a va thaw hman ding am a ni tiin hma deuin a hung inlawi nawk a. Min ana zingkarin hnu fai an le. Zan tieng hung inhma nawk lawm lawm a, sin i va thaw hman an ta, a ni ngei. Zingkar khu khan kan hnu em a ka ta, zan tieng bek ka ta inhma vawkin ka hung a ni. A zal hun ding ei hriet naw khawm hin, a tho hun ding bek hi hre inla chu ṭhalaihai khawm khu hin. Iengtik am ei zal hun ding hlak nu le pain mi hrietpui ta lo. Tho hun bi ding hlak hre ta bawk lo. Thil buoithlak tak chu. Inlusuk thei a nih, chau thei a nih, tlu der thei a nih, amiruokchu mi an har nawk hlak. Ieng lei, Lalpa an nghak a. Lalpa nghak ti hi nuoma inṭhung ṭawk ṭawka nghak a ni nawh. Mi taima dan a nih. Lalpa nghaktu reng reng, ina an chawl mei mei naw reng reng. Pathien nghaktu reng reng, Pathien remruotna nghaktuhai reng reng an um ṭawk ṭawk ngai nawh. Ṭawngṭai an taima, inkhawm an taima, an chawl ve ngai nawh. Chu chu nih, hung unla nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, keiin inchawltir ka ti cheu a ti khan, phur boa um min umtir a tum naw a, lawn zing sia chau loa min umtir a tumna lem a nih. Ei ram chu ei chawl tawp el. Vawizan khawmin ṭhalaihai leave la an tam khawp. Papui de bawp hi leave la ei tam hlak a, tulai hin a zie ei um nawk a. Casual leave el khawm ni lo, earned leave. Thla tel tel inkhawm ta lo. Earned leave la hi tam hlak a nih. Ieng lei, i chawl veng veng khan, Pathien remruot nghaka um ka nih, ti a ni naw kha kha. Pathien remruot nghaktu Lalpa